Sunday school khou uzapu khat ruina pari ra khang twna guang pui za the, kummei ganv khou e. Uzapu ruina, asei hei Jisu pari ai raclou puni the. Kumna ai ra thau mak khou Jisu ta thow rui swluai tuang cho, thei thaymei, thow dinga dawlou o twna sa pui za uzapu ruina. Ra khou alau guay hei rey reyna bam gay pui za the. Ra khou uzapu kiu dawmei nai punina khwan khat tu sini daw mak pui za the. Kumna uzapu hei than dat the tu e. Thow rui Jisu ta swluai tuang cho, thei thaymei nai the, thow dingna dawlou pu o twna kumna than dat the tu e. Kummei ganv khou hei, ganv khatna sini thow dinga daw dat mak san the. Mak khou uzapu hei kalung puammei the. Thow rui Jisu ta swluai tuang cho, thei thaymei daw o na kalung puammei na kau ranmei na kumna sa tiki alau pu khat kiu thow dingna, uza le, aniu ta nang kiu lwmsi hak thina cho, aniu Jisu ta swluai mak ge twna kum sana dungc kei dat kani ta.